Baba Gorani ingui jara samung tangnai ro boroni demand tongo o jagao jetu tabo pujangnai o pujao o kamio mungsani ব্যবস্থা kwrwi lamani ব্যবস্থা kwrwi twi ni ব্যবস্থা kwrwi ei public toilet rok ব্যবস্থা kwrwi haike borok demand khaio hingke chwng bono physically phainai phinkha chwng adc haphangni hoite chwng chubanai je tabo nangmani no thung khaimaya phanno twi ni ব্যবস্থা tei lamani maintenance rok chwng khaironai borok bai kok salaikha tei 2 mas ni bisingo chwng bwswk khaima nailainai je mansak tani hingke belai short time oro mwtai sokphaimani bo short time o sokphaimani ba borok bo haino swkangni simi sokphainai hinsiya ba salaijak kwrwi chwng action plan rok bo dai maliya emergency basis o chwng khaiwi ronai Puno Sondro. Ano to sini MDC. An parta. Am si masa pa kola kira ro. Ang para mak kami sini ro. Kokre